Tiur eme do gabena ate. Jadi molo tung pe saonari amangboru nami hamu ba, i ma tutu pasupasu ni Tuhanta do i ate. Gabe ma jala horas. Dison ro do hami bona tulangmuna marga Gultom mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Dison do nuaeng damang on bapatuakhon, i ma na gabe apala bona tulangmuna sian bona pasogit. Di las ni rohamuna di bagas sadari on, i do las ni rohanami. I ma tutu marhite naung ojak parrumatanggaon ni pahompunami dison. Laos i do tangiangnami amangboru. Asi ma roha ni Tuhanta, ditambai Tuhanta ma di hamu las ni roha, hahipason songon suan i ganjang ni umur, di na laho patureture pomparanmuna on. Dohononna i ma tong songon hata ni situatua: Eme na marbiur di lambung ni hariara, sai matorop ma pomparanmu jala maribur, huhut matangkang jala manjuara. Emma tutu. Dohononnami ma muse tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborunami, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i manang di hamu na dua pahompunami. Diboto hamu do tehe marbahasa Batak. Alai anggo pahompu borunami on ndang diboto ra ate. Pada hari ini kalian telah menerima pemberkatan, pemberkatan kudus dari Tuhan melalui pendeta manang pastor ate. Dalam membangun sebuah rumah tangga, selalu ada pergumulan, selalu ada perjuangan. Butuh perjuangan untuk membangun sebuah rumah tangga yang baik. Artinya, dalam membangun sebuah rumah tangga, andalkanlah Tuhan di dalam keluarga kalian. Pasti ada tantangan dalam membangun sebuah rumah tangga, pasti ada tantangan. Tidak pernah lulus dalam membangun sebuah rumah tangga. Ini nasihat ompung. Melalui pengalaman, banyak rumah tangga yang gagal karena mengandalkan kemampuan dan kekuatannya diri sendiri. Sebagai umat Kristen, ingatlah kasih Tuhan. Utamakanlah kasih Tuhan di dalam membangun sebuah rumah tangga. Karena kasih menutupi banyak kekurangan. Jala ompunta pe sijolojolo tubu didok do i di podana i na mandok: Lubuk ni siguragura halomoan ni parhonong, sumuang do angka na mahumurang dihorhon roha holong. Jadi songon i ma nuaeng dison hami ro ompungmuna sian marga Gultom, bona tulang ni natorasmu ate. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa dipasupasu Tuhan ma hamuna, hatop ma hamu dililiti andormuna, dipasupasu Tuhan ma hamuna di na mangalului angka na ringkot di tongatonga ni parngoluonmuna, di angka di ngolu siganup ari, tarlumobi ma na ringkot di ngolu ni partondion. Dipasupasu Tuhan ma hamuna, sahat ma hamu antong leleng mangolu, siganjang umur hamuna di na mandalani ngolungolumuna. Asa dohononnami songon pandohan ni natuatua: Tubu lata ni singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Pinantikhon hujur di topi ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. Dohononnami ma muse songon hata ni situatua: Eme sitambatua parlinggoman siborong, sai dilehon Debata ma di hamu na tua, jala tongtong ma hamuna diparorot. Dison huboan hami do songon parbue ni holongnami, ulos na ganjang sitorop rambu, tangiangnami asa ganjang ma umurmuna, jala torop ma pinomparmuna. Dohononnami ma antong songon tangiangnami, songon hata ni situatua: Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu, sahat ma hamuna leleng mangolu, sahat gabe jala horas. Songon i ma hata sian hami bona tulangmuna, amangboru, sidok boti ma hami. Hupasahat hami ma tu hulahula. Mauliate. Siampungan Purba i ma tulangmuna, rap dohot hulahula naposo. Rap do hami nung sada hata nangkin dohot Pasaribu dohot Simanullang, nung sada hata ma hita ninna. Jadi i ma tutu marmutik ma inna onas. Dohot Sigalingging tulang rorobot. Songon na nidok na tua-tua, marmutik ninna honas, marbulung na lomlom. Ro hami tu tulangmuna mangkatahon hata na horas jala hata sialum. Mauliate ma tutu di Tuhan, ala bereng hami tutu di gokhon joujomuna las rohanami, i ma tulangmuna. Jadi dohononnami ma tutu songon na nidok na tua-tua, andora dongka ma ninna i togu-togu ni lombu, andora titi ma i togu-togu ni horbo. Penggeng sarimatua ma berengku patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi tu hamu pengantin, alana hubereng sapala burju do hamu tutu. Bereng hamu hami tulangmuna. Songon na nidok na tua-tua dohononnami, arirang ma na di ginjang, panggomgoman na di toru. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma masigomgoman. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta on denggan, sahat ma hamu tu panggobian, sahat tu parhorasan. Sibuat boti ma hami. Hamu? Nang tu itonami. Nunga tutu las roham ito. Nunga muli saonari maranak marboru ma ho, i ma boru magodang. Jadi pangidoannami ito, molo dung sae ulaon on, jujui hamu bere on ro tu jabunami da. Unang lupa hamu. Jadi untuk tu berenami, i do tutu bere, dison ro do tulangmu Sihotang, songon i dohot oroan-oduran na si Raja Oloan, sektor Balai Kolam sekitarnya, i ma na mangadopi undanganmuna, alana manjalo pasu-pasu pansaripeon hamuna sian tonga-tonga ni joro ni Tuhan i, di bagasan las ni roha. Jadi torop so piga pe hami na ro on, ba las ma rohamuna manjalo. Jadi buat bere ya, karena bere nggak bisa pandai. Hah? Oh, iya. Ada juga ikut ompung. Tapi ini bukan dari sini, dari Jambi. Ya, sama kayak bapak. Nah, jadi untuk hari ini jangan lupa untuk hari esok, janganlah pada hari ini kita cuma berpamili. Permintaan dari tulangnya, besok-besok atau hari depan datanglah ke rumah bahwa kita satu keluarga. Ya, bere, ya? Ya. Jadi songon i ma ra na boi pasahat hami tu bere. Jadi dison bere, dibuat hami do ulos na ganjang, ulos na hapal, sitolop rambu. Asa ganjang ma umurmuna bere, sahat tu haduan mangihuthon pahompu, jala hapal ma haduan pangomoanmuna manang di dia hamu marhinganan. Jala torop ma tutu pinompar di hamu haduan, marnini marnono hamuna sahat tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan. Jadi sasongon hata ni na matua na mandokkon, andor hadungka ma ninna titi ni lombu, saur matua ma hamu bere, sahat tu parompu, ba boti ma.